Республикӑра иккӗмӗш уйӑх пушара хирӗҫ кӗрешмелли ҫирӗп йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн вӑрмана кӗме, кӑвайт чӗртме юрамасть. Ҫавӑн пекех типӗ курӑк ҫунтарма чарнӑ. Ҫакна уйрӑмах вӑрман ҫывӑхӗнчи хуҫалӑхсемпе уйрӑм ҫынсен асра тытмалла. Йӗркене мӗнле пӑхӑннине Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗнчи инспекторсем асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Асӑрхаттарни шар курассинчен хӳтӗлет теҫҫӗ инспекторсем. Вӑрмансемпе унти тискер кайӑксене, ҫывӑхри ялсене тата пӗтӗмӗшле экологие упраса хӑварас тӗллевпе надзор тытӑмӗнче тӑрӑшакансем пин ытла гектар ҫӗр ҫинче рейд ирттернӗ. Ку ӗҫе управление районсемпе хуласенчен килнӗ ҫырусем тӑрӑх йӗркелеҫҫӗ. Тӗрӗслевсем уйрӑммӑн илсен Муркаш, Пӑрачкав, Улатӑр, Етӗрне, Вӑрнар районӗсенче иртнӗ. Чылай ҫӗрте ҫитменлӗх тупса палӑртнӑ. Вӑл шутра Шупашкар районӗнчи Ишек ялӗнче те. Кунта ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗр лаптӑкӗ. Кунта 60 гектар ытла. Ҫак ҫӗр усӑ курмасть, ҫӳп-ҫаппа, йывӑҫсемпе ӳссе кайнӑ. Ҫак ҫӗр хуҫине тата ытти ҫӗр хуҫисене эпир профилактика енӗпе тата законпа ӗҫлемелле тесе предостереженисем патӑмӑр. Вӗсем вара 60 кун хушшинче управленине ҫыру ярса памалла, систермелле, мӗнле мероприятисем ирттернӗ. Енчен те лаптӑка палӑртнӑ вӑхӑтра пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмесен ҫӗр хуҫине 20 пин тенкӗ таран штрафлама пултараҫҫӗ. Пӗрлешӳсемшӗн явап тата пысӑкрах, 400 пин тенке ҫити. Тип курӑка ҫунтарнӑшӑн та инспекторсем штрафлаҫҫӗ. Ҫак ҫӗр лаптӑкне паянхи куна харпӑрлӑха панӑ, ӑна арендӑна панӑ. Арендӑна панӑранпа 3 ҫул ытла ӗнтӗ иртсе карӗ. Анчах та ҫак ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче пӗр ӑна обработка тумашкӑн пӗр техника та, пӗр машина та курӑнмарӗ ҫак таранччен те. Ҫӗрне район администрацийӗ арендӑна панӑ. Пушӑ выртакан лаптӑк ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗр шутланать. Унччен ҫак уй Слава кооператив харпӑрлӑхӗнче пулнӑ. Предприяти панкрута тухсан вӑл йывӑҫ-тӗмпе хытхура айне пулнӑ. Лаптӑка уйрӑм ҫынна тара пани те хальлӗхе лару-тӑрӑва ырӑ енне улӑштарайман. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Никита Углев.